za mmene tingatetezere WhatsApp wathu kapena Facebook wathu kwa anthu amene amakonda kuba ma accounts. Kuna Facebook, WhatsApp, maka WhatsApp anthu amabedwa manamba kupeza namba ya munthu akugwisa wina. Kodi mungapange bwanji kuti muteteze magawo ngati mene kuti munthu akakhala kubera namba yanu kuti asegula account mupeza kuti zinthuzo zisatheke. Tapanga bwanji simple. Mmene chofunika ndikungoti pitani ku ma 3 dot settings, then ku accounts. Mukafika ku accounts mupeka nkungoti mupita pa two step verification. Then chimene chimafunika mupange turn on. Mukapanga turn on apapa mwike nambala pin code imene niyo mufa muzigwirisa. Ndikuti imagine ndika 1993 00 ndipanga confirm 1993 00, then mukupanga save. Ndikuti apa ngati niyo mukufuna kunena kuti mupange meke ucheni mupanga tipange skip ozi pini kuti imene moyo wa mukapanga yonchi ndikuti mukhala kuti mumathana nayo mbali imodzi ya verification mahakazi mumathana nayo. Ndikuti chimene chingafunike wina aliyense ngakhale pini code imene mwayikeno apapai, pini code imene mwayikeno pamene popoyo mwesese kunena kuti musazayiwale. Of course pali njia zake soka iwala timayipanga nkuibwezeresa koma kuti musayiwale foti imeneyo mukakhala kuti mukusintha namba yanu imene munasegula no WhatsApp mwapanga kuti mwapeza kunena kuti mwaitani mwasintha WhatsApp. Ndi pamene mwasintha no WhatsApp mukufuna kuti musegulise WhatsApp phone ina namba imene imadza kufunsani imene because imene chayo na WhatsApp amakutumizirani message akakutumizirani WhatsApp message ya WhatsApp wapeza kunena kuti umeneraso munthu kuti utani uike so namba limene akupasa verification yako iwe someka verification yako imakufunsa kuti wina wake akupanga motera timwakuti ndio maika so imeneyo. So popata pini code imene ndaika kwa malizula nkosatheka kuti atakugwisa chilo namba yanu choke pamenepo uneno kukani ya Facebook. Kodi Facebook ungapange bwanji? Of course pali zambiri